Hmoob Leej Tub Txawg. Tshav ntuj nrig os, hnov suab kab kub niam quaj ntsuag qees ua ciav cua tuaj nplawm ntws os. Nyob rau hauv ib lub zos tshav kub kub tas zog, txawm hnov ob lub suab neeg laus quaj nrov nrov thiab hu nkawd tus me ntxhais lub npe lauj. Cov neeg zej zog tuaj mus sawv phiaj viav ntsia, tus twg los qhov muag ci qug, tswj tsis tau kom lub kua muag txhob poob. Lawv sawv daws mob siab kawg nkaus, tiam sis tsis muaj leej twg yuav ua tau li cas. Ob niam txiv laus quaj quaj caum caum tas zog los cov tub rog Suav ces muab luaj thiab cab tas zog rau saum nees lawm xwb. Leej txiv os mob siab dhau, khiav ceev nrooj los mus rub zog nws tus ntxhais sab tes. Tam sim ntawd tus tub rog Suav tib txiav nws rab ntaj los mus, ua rau leej txiv sab caj npab tu nrho, ntshav tsuag lawm. Hnov lub suab quaj ua rau av deej daws, cov tib neeg nyob ib ncig ze ntawd ces qhov muag nruj qoom thiab ib ce qaub tag. Leej txiv os pw nthis rau hauv av, ntshav tsuag lawm, nrog rau lub kua muag ntws si, txoj kev chim siab puv npo. Leej niam mob siab kawg nkaus, khiav ceev nrooj los mus vuag zog leej txiv. Cov tub rog Suav muaj thaj tsam li ntawm 100 tawm leej txawm mus nrawm rhiv thiab ceev nrooj rau tom ntug zos lawm. Cov tub rog Suav no ces yog ib co tub rog sau se tuaj mus sau niam txiv pej xeem ntau laj lawm ntau lwm os. Qee yim ces kuj muaj nyiaj them lawm, tab sis qee yim tsis muaj nyiaj them ces lawv yuav sau tub sau ntxhais lauj. Ob niam txiv laus no nkawd los yug muaj tib tug ntxhais xwb. Nkawd tus ntxhais xeeb txawm yug los zoo zoo nkauj tas zog. Ces ib txhis li Suav pib sau se los mus, ob niam txiv laus no yeej muab nkawd tus me ntxhais zais txhua zaum thiab nkaum txhua npaj thaum pom Suav tshwm. Tab sis os zaum no cuag li lub ntuj los tsis pab, lub teb los tsis pov, tsis nco ras tsis nco faj ces Suav thiaj li tuaj pom lawm lauj. Txog rau thaum kawg Suav thiaj li tuaj coj nkawd tus me ntxhais mus lawm, vim yog ib qho los nkawd kuj tsis muaj nyiaj them se thiab. Cov Suav no ces pom tsis tau ib tug ntxhais Hmoob zoo nkauj nyob qhov twg li lauj. Cov neeg zej zog sib pab los muab leej txiv nqa kwv coj mus rau nram tsev lawm. Leej niam ces quaj quaj yuav tsaus muag li lawm lauj. Leej ntxhais os, tus yawg Suav tsw quav luam yeeb ntxiag muab thauj mus, khawm los khawm puag los puag, ywm muab tus ntxhais dawj xuas lwj xuas liam taug kev los mus lauj. Tus me ntxhais Hmoob os mob siab chim siab dhau lawm ces nws cia li hnov qab mus lawm lauj. Thaum nws tsim los ua ciav nws hloov dua ib ce khaub ncaws tshiab thiab pw rau hauv ib lub txaj zoo zoo tas zog. Nws sawv tsees los xam ncig pes lees, txawm hnov luag luag thiab nkag kiag los rau ntawm rooj txaj qhib plho daim ntaub os. Tus me ntxhais saib zoj, ua ciav yog tib tug yawg Suav laus tsis laus, luag ntxhi, thiab txawm nkag los zaum ze zog ntawm tus me ntxhais ib sab. Nws txav zog tom ntej, tus yawg Suav rub zog thiab rov muab tus ntxhais mos dua ib zaug. Nyob rau tom zos, leej txiv os, sab caj npab raug txiav tu lawm ces ntshav los hlob hlob tas zog lauj. Neeg zej zog tus paub tshuaj li cas los tuaj muab tshuaj zom zaws. Qee leej txiv tsev chim chim siab npau npau taws, Nyem nrig nrov qawj los tsuas tau nyem nyem nrig txia dej tag xwb, ua tsis tau ib yam dab tsi. Lub sij hawm no thiaj txawm muaj ib tug me nyuam tub hluas hnub nyoog thaj tsam li ntawm 20 tawm xyoo tuaj pom qhov teeb meem no ces nws chim siab dhau lawm, nws thiaj li sau tag nrho ib tsoom Hmoob sawv daws thiab nthe lub suab nrov nrov hais tias, yog peb pheej yuav nyob li no mus, ces ib hnub twg peb niam txiv pej xeem yuav tsum tuag tas xwb. Nej mloog kuv hais, zaum no cia kuv mam li yog tus coj peb mus tawm tsam cov nyuag Suav liab ntawm no. Nws hais tawv qhawv thiab nyem nrig nrov qawj zom hniav ua rau cov hniav mas nrov ntsuag qees. Tus hluas no lub npe hu ua Tsheem Sab Cib. Tsheem Sab Cib os, yog ib tug hluas loj siab ntshua, tab sis dub dub tawv kawg nkaus lauj. Tsheem Sab Cib os, phem phem nraug, tib tug plaub hau caws caws tsis zoo nraug, tiam sis os, hais txog tes taw txuj ci, Tsheem Sab Cib kuj yog ib tug tshaj lij kawg nkaus li thiab. Tsheem Sab Cib os, thiaj li txawm los hais tawv qhawv li ntawd rau tsoom Hmoob. Tsoom Hmoob sawv daws pom qhov teeb meem zaum no, sawv daws chim kawg nkaus li. Kuj tsis yog ib qhov teeb meem zaum no xwb, tab sis tsoom Hmoob sawv daws raug teeb meem ntau txhiab pua zaus, qee leej raug ntaus ntsej muag doog tag, tiam sis yav tag dhau los tsuas yog Suav ntaus thiab ncaws xwb, ces mob npaum cas los tsuas tsis tuag. Tab sis nyob rau zaum no, tus txiv tsev no raug Suav rab ntaj txiav ua rau caj npab tu nrho, qhov ciam qhov tuag sib npaug zos lawm xwb. Tsheem Sab Cib thiaj li yog tus ntaus thawj hlo. Ua li cas los mus rau ob hmos tom qab, tus txiv tsev no mob hnyav hnyav tas zog lawm lauj. Nws txoj sia yuav tu lawm tiag. Nws thiaj li hais tias, kuv ib tsoom pej xeem sawv daws, kaj ntug tag kis nej tawm ntawm lub zos no mus mog. Ib txhij li peb los nyob, kuv los mus kav nyob rau hauv lub zos no, ib txwm raug teeb meem ua ntu zus. Kuv ib tsoom niam txiv pej xeem Hmoob sawv daws tsis tau zoo noj tsis tau zoo hnav, mus ua liaj ua teb los tseem raug Suav tua, raug Suav tsim txom, tsis tau zoo mus khwv noj khwv haus. Txij yav no lawm tom ntej, tsis muaj kuv nrog nej nyob ua nej tus tswv zos lawm, es nej mus nrhiav dua lwm thaj chaw tshiab nyob nawb mog. Tus leej txiv os, siav tu nrho lawm lauj. Qhov tseeb tiag, tus yawg laus laus plaub hau dawb dawb ntawm no ces twb txawm yog lawv tus tswv zos xwb lauj. Thaum no lawv tus tswv zos tuag lawm, Tsheem Sab Cib os yog tus sawv ntawm ib sab, hnov nws lub siab mob kawg nkaus. Lawv txhua tus quaj ntsuag qees hu lawv leej tswv zos lub npe lauj. Ib txhij li tswv zos tuag tag os, nyob rau hauv lub zos no txawm pib hnov ntaus ntaj ntaus riam, sawv ntxov tsees pib hnov suab qw kawm tes taw, hnov Tsheej Sab Cib lub suab nthe nqho thiab qhia tes taw rau tsoom kwv tij nyob hauv lub zos no. Lawv sawv daws os rau siab kawm kawg nkaus, lawv txoj kev ntsim siab nyob puv npo hauv nruab plawv, txawm sab npaum cas khwv npaum twg los lawv txhua tus yeej rau siab tshaj plaws. Lawv kawm kawm los mus tau peb lub hlis tom qab, nyob nyob muaj ib hnub rov hnov suab nees dhia nrov ntsuag qees tim ntug zos tuaj. Lawv sawv daws tsa muag los saib zom zaws, yog suab rov tuaj sau se dua. Tib pliag ntshis ntawd xwb suab nees quaj nrov heb hauv plawv zos. cov tub rog Suav rov sib faib zom zaws tuaj mus sau se. Tab sis thaum no ua cas cov tsev kawm qhov rooj nti, lub zos no yog ib lub zos loj heev. Cov Suav thaum muab sib faib tag, nyias los mus sau nyias rau ib lub lawm. Suav kuj tuaj tsis coob nyob rau zaum no, tsuas tuaj 50 tawm leej xwb. Suav txawm mus sau se, ib txhia mus qab zos, ib txhia mus qaum zos, ib txhia mus plawv zos lawm. Thaum mus txog, ces muab sib faib, ob tug mus tod, peb tug mus pem, ces nyias mus nyias ib lub tsev lawm. Thaum no thiaj li yog lub hwv tsam zoo rau Tsheej Sab Cib lawv. Tsheej Sab Cib lawv plaub tsib leeg ua ke tawm tsam nrog ob leeg Suav. Ua cas tib pliag zoj xwb, nram qab zog suab ntaj suab riam nrov ntsuag qees los mus. Cov Suav los mus xauj rau hauv txhua txhua lub tsev hauv lub zos no, yeej tsis muaj neeg li. Khob qhov rooj, txiav phab ntsa tsev, nkag los mus rau sab hauv los cas yeej tsis pom txog ib tug neeg li. Thaum cov Suav tuaj suab nees nrov ntsuag qees tim ntug zos xwb, cov niam txiv pej xeem nyob rau hauv lub zos no twb khiav ntsuag qees los mus nkaum tag nyob rau hauv ib lub tsev loj loj. Thaum cov Suav lawv tuaj mus soj ib lub tsev dhau rau ib lub tsev, ua li cas yeej tsis pom txog ib tug neeg li. Ho ob tug Suav uas los mus rau ntawm lub tsev loj, ces twb raug tua tuag taub hau poob pawg lug rau hauv av lawm. Cov tub rog Suav mus sau se nyob rau qaum zos, ncig mus txog rau lub tsev twg los cas tsis pom txog ib tug neeg. Muaj ob tug tub rog Suav tseem ncig nquj nquas, ib tug txawm hais tias, Yog ua cas cov niag Hmoob no tsis yog tias khiav tas lawm los cas ne? Puag ta txog tim ntug zos tid tseem hnov suab qw ntsuag qees na, cas tsam no yuav tsis pom txog ib tug neeg li? Txhob cia kuv pom na, yog hais tias kuv pom mas kuv yuav muab txiav caj dab txhua tus xwb ntag. Ua li cas tam sim ntawd nws mam li mloog no, hnov tus phooj ywg ntawm nws ib sab vau nrov kloog. Nws tig loo los saib, cas nws tus phooj ywg ntawm ib sab caj dab twb tu lawm. Nws tig loo los saib, pom ib tug neeg npog ntsej muag, hnav ib ce khaub ncaws dub dub, twb twb raws ntaj rau ntawm nws caj dab lawm. Puag ta, koj hais li cas no? Koj hais tias yog koj pom Hmoob, ces koj yuav muab Hmoob cov taub hau txiav kom tu no puas yog? Yog li ntawd sim txiav soj. Nws ob ntsia zuag zog nws rab ntaj, tab sis tam sim ntawd xwb, nws lub taub hau tu nrho. Tam sim ntawd hnov ob lub suab nthe nrov hij huaj, thaum ntaj nrov sib khiav ceev nrooj los mus. Tus neeg npog ntsej muag muab nws rab ntaj ntsaws zog rau hauv hnab, quav tes ntsia rau ob tug tub rog Suav uas khiav ceev nrooj los mus rau ntawm nws. Ua cas ob tug tub rog Suav twb khiav los tsis tau txog rau ntawm tus neeg npog ntsej muag. Ob tug tub rog Suav twb tsa tawm hlo los ntawm tsib tug xub hneev uas ya ceev thiab nrawm tshaj plaws, txawb nrov vij voog rau ntawm tus neeg npog ntsej muag nrab qaum. Yog tsib leeg txiv neej hnav khaub ncaws npog ntsej muag zoo zoo thiab. Tus neeg npog ntsej muag tig loo los tib yoj tes xwb, lawv khiav vij voog ploj tag li lawm. Tib chim zoj xwb ces cov Suav uas tuaj sau se no twb raug tua tuag tag li lawm. Los mus rau ob hnub tom qab ntxiv, muaj ib tag kis, Tsheej Sab Cib zaum nyob rau sab nraum zoov, tseem muab nws rab hneev coj los saib saib, ua cas txawm hnov ib lub suab poj niam, Me tub. Tsheej Sab Cib tsa loo taub hau los saib, ua cas yog niam tswv zos. Os, koj tuaj los phauj? Los zaum. Tsheej Sab Cib muab zog ib lub tog hauv tsev cev rau niam tswv zos zaum. Niam tswv zos zaum ntua ob peb ntsia Tsheej Sab Cib xwb, twb ua lub kua muag nrog dawb pes vog. Me tub, hnub no kuv tuaj xav tuaj thov kev pab ntawm koj. Tsheej Sab Cib ntsia niam tswv zos, yeej paub hais tias niam tswv zos tab tom yuav hais dab tsi lawm. Nws thiaj tias, Koj muaj dab tsi ces hais tau os phauj. Me tub, kuv ho tsis tau paub koj txiv neb zoo thiab, es neb twb los nyob rau hauv lub zos no thaum twg los lawm os? Tsheej Saj Ci txawm tsa loo taub hau, Phauj, wb twb los nyob tau ib lub hlis ntau no lawm os. Ua ntej wb yuav los nyob hauv lub zos no, wb twb tuaj mus thov tswv zos, tab sis lub sij hawm ntawd koj tsis nyob tsev lawm es koj thiaj li tsis paub xwb os. Os, puas yog? Ua tsaug uas lub ntuj tseem tso nej ob txiv tub los mus cawm peb lub zos no thiab. Yog hais tias tsis muaj neb ces ntshe zaum no peb cov neeg tseem yuav tuag tsawg leej ntxiv. Niam tswv zos hais li nws txawm quaj quaj lawm os. Me tub, kuv yeej paub hais tias koj muaj qab num ntau, tiam sis kuv tus me ntxhais yog kuv nplooj siab. Ib txij li nws ncaim mus tas no, kuv noj tsis qab pw tsis tsaug. Kuv tawm mus ncig rau sab nraum zoov nkag rau hauv tsev, los lub tsev tsuas txias twb tog, tsis pom nkawd ob txiv tub tshwm qhov twg los. Es kuv lub neej nyob tsaus ntuj nti, tsis pom qab yuav ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no li lawm os. Es me tub, thov koj pab mus coj kuv tus me ntxhais rov qab los rau kuv. Tsheej Saj Ci ntsia ntsia niam tswv zos, Txhob quaj phauj, cia rau kuv mam li mus coj seb coj puas tau nws rov qab los. Tiam sis suav coob heev li, txoj kev uas yuav mus coj tau koj tus ntxhais rov qab los, nws yeej tsis yog ib qho yooj yim. Tiam sis kuv mam li siv kom kawg kuv lub peev xwm seb mus coj puas tau nws rov qab los rau koj. Ua li os me tub, hauv lub zos no ces kuv tsuas cia siab rau koj ib leeg xwb mog. Kuv mam li thov poj koob yawm txwv pab, thov lub ntuj lub teb pab kom koj mus coj kom tau kuv tus me ntxhais rov qab los xwb os. Tam sim ntawd ib tug yawg laus laus tshwm plaws ntawm qhov rooj, txheem ib tug pas ib sab ceg tu lawm, maj mam txheem txheem tuaj txog rau ntawm ntug qhov rooj, txawm hais tias, Koj tuaj los niam tswv zos? Aw, kuv tuaj kawg os. Sawv ntxov tsees os, nyob rau hauv Tsheej Saj Ci chav pw, nws txawm rub zog nws cev khaub ncaws li ntsa coj los hnav kiag, npog ntsej muag zoo zoo, zuag zog nws rab ntaj thiab nthos nkaus ib lub raj dub dub rhais ntawm phab ntsa. Nws txawm muab ntsaws zog rau hauv plab tsho. Tsheej Saj Ci tawm plaws los rau sab nraum no, nws txawm nthos nkaus lub hnab dub dub nyob ntawm txaj coj los khuam kiag. Tsheej Saj Ci txiv zaum nyob rau ntawm ntug cub. Txiv, koj nyob, kuv mus ob peb hnub kuv mam li rov qab los nawb. Tsheej Saj Ci txiv txawm nqus ib pas hlob hlob, Me tub, koj txiv yeej tsis xav pub koj mus kiag li, tiam sis vim nws yog lub luag hauj lwm, koj mus ces ua zoo saib nawb. Ua li os kuv txiv, koj twb loj tiav txiv lawm, ncaj qhov twg los koj yeej paub txhij paub txhua lawm, es ua dab tsi ua zoo saib nawb. Yam ua tau los mam ua, yam twg ua tsis tau los tso tseg rau ntawd, kav liam puam chawj, nco ntsoov hais tias tseem tshuav koj txiv os mog. Ua li os kuv txiv, ces kuv mus lawm os. Tsheej Saj Ci txawm tawm plaws nce loo rau saum ib tug txiv nees liab. Nees quaj nrov hej, dhia nrov tib tau lauj tib tau lauj taug kev tuaj mus lawm. Nyob rau hauv ib lub nroog os, tib neeg coob coob kav kiab kav khw ntsuag qees, pom Tsheej Saj Ci ev ib rab ntaj ncig nquj nquas xam ncig pes lees rau ub rau no. Tsheej Saj Ci os nrhiav nrhiav los mus tau kaum tawm hnub tom qab, nyob los muaj ib hnub ntawd Tsheej Saj Ci txawm mus kav kiab kav khw nyob rau hauv ib lub nroog. Tsheej Sab Cib yeej tsis paub hais tias Nkauj Sua uas yog Tswv Zos nkawd tus ntxhais ntawd los mus nyob rau ces ntuj twg li lawm. Tab sis ua li cas hnub no Tsheej Sab Cib rov tuaj mus rau hauv khw. Tsheej Sab Cib tab tom los saib saib ib co nqaij ntawm ib lub khw, ua li cas tam sim ntawd txawm hnov ib lub suab tham lus: Npawg, tag kis koj puas mus koom thawj tub rog Hoos Zees lub rooj tshoob mas los? Ob tug tub rog taug kev nrawm rhis, ib leeg ev ib rab ntaj, ib tug txawm hais li rau ib tug: Os, mus hos, pom xeeb yog thawj tub rog diam. Ua li ntawd ces tag kis koj npaj es wb mus yom. Ua li los mas. Nkawd txawm sib tham taug kev. Tsheej Sab Cib ntsia ntsia rau nkawd, nws xav zog yog lub zoo hwm tsav lawm ntag, thiab txoj kev nkawd tham zaum no muaj ntsis cuam tshuam txog ntawm Nkauj Sua. Tsheej Sab Cib thiaj li txawm maj mam mus nrawm nroos lawv ob tug tub rog ntawm qab. Tsheej Sab Cib maj mam soj nkawd qab, nrhiav tau nkawd ob lub tsev tag nrho. Kaj ntug tag kis os, nyob rau hauv ib lub vaj loog loj loj tas zog, nyob rau saum tus ntsa yeej, pom ob lub qhov muag xauj xauj nyob rau saum tus ntsa tshav yeej, xauj xauj tib pliag zog, saib tsis muaj tub rog los rau thaj tsam ntawd lawm, nws txawm tib plhaw txawb nkaus rau sab hauv. Tsheej Sab Cib txawm xam ncig pem lees thiab khiav ceev nrooj los mus nkaum kiag rau ntawm ib kis tsev. Tam sim ntawd txawm hnov ib tug tub rog taug kev nrov rhib rhuaj tuaj mus dhau plaws ntawd rau nrad lawm. Tsheej Sab Cib txawm xauj xauj rau tus tub rog ntawd. Tus tub rog txawm mus ceev nrooj, tso zis tsuag tsuag tag nrho, nws txawm lem fias rov qab los. Tsheej Sab Cib saib zog zoo lub hwv tsav lawm. Tus tub rog no tib tug qaug cawv tsawv, qhov muag daj pes vog, zoo li twb tsis tshua pom kev lawm. Thaum nws los ze zog rau ntawm Tsheej Sab Cib xwb, Tsheej Sab Cib thiaj li ntaus nrov npij phooj ob peb teg rau nws, ua rau nws hnov qab hlia. Tsheej Sab Cib thiaj li hle tsuag tsuag nws cev khaub ncaws coj los hnav kiag, coj tus cwj pwm zoo ib yam nkaus li tus tub rog ntawd thiab ntag. Tsheej Sab Cib ua txuj los tib tug qaug cawv tsem tsawv. Los txog rau tom qhov chaw lawv sawv daws haus dej haus cawv ntsuag qees, Tsheej Sab Cib xav rau qhov twg los cas tsis muaj ib tug twg yuav thoob Nkauj Sua li. Neeg ces coob li coob, tub rog zaum noj mov nplawg pem ntias. Tsheej Sab Cib thiaj li txawm ua txuj maub nuj nuag nkag los mus rau sab hauv tsev. Thaum Tsheej Sab Cib nkag los txog rau hauv lub tuam tsev loj loj, cov neeg coob coob nphoo pes ntxuav, tsis muaj leej twg yuav nco qab ntsia Tsheej Sab Cib li. Cov ua hauj lwm mus mus los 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 yeej muaj, cov zaum haus dej haus cawv ua pawg ua lug los coob npaum li ntawd. Tsheej Sab Cib ntsia ntsia tej tug ces qaug qaug cawv lawv muab phaj phaj rau ub rau no lawm xwb. Tam sim ntawd txawm pom ib tug ntxhais qhev los sab nraum zoov los thiab nqa ib lub phaj nrog rau ib co zaub mov, ntxim li cov zaub mov no yuav nqa mus rau ib tug neeg tseem ceeb noj. Tus ntxhais qhev ntawd txawm los ceev nrooj dhau plaws ntawm cov neeg coob coob ntawd rau tom ib kis tsev ploj lawm. Tsheej Sab Cib saib zog, nws txawm mus nrawm rhis caum tus ntxhais qhev ntawd qab, pom tus ntxhais qhev yim pliag ploj ntais rau ib kis tsev lawm. Tsheej Sab Cib khiav ceev nrooj los mus xauj kiag, ua ciav muaj ib lub qhov rooj, pom ob tug tub txib sawv ntseg ntsees, ib leeg nqa rawv ib rab ntaj. Tus ntxhais qhev txawm los nkag kiag ntawm lub qhov rooj ntawd rau sab hauv lawm. Tsheej Sab Cib saib zog, tej tub rog dog dig ntshe yuav nkag mus rau sab hauv tsis laib. Tsheej Sab Cib thiaj li zuag zog hauv nws dua siv thau loo tau ib lub raj. Tsheej Sab Cib txawm muab coj los npuav kiag ntawm qhov ncauj, hnov nrov phiauj ob teg xwb, ua ciav ob tug tub rog uas sawv nyob rau ntawm ib sab qhov rooj ntawd cia li vau nrov kloog, Ntaj poob dhau khib nkhleeb, Tsheej Sab Ci thiaj li txawm los mus qhib kiag lub qhov rooj. Tsheej Sab Ci saib zoj tus ntxhais qhe sawv tsees ntawm lub tsum mov los, nws txawm nthe nqho thiab hais tias, Koj tsis paub cai li, kav tsij tawm mus sab nraud tam sim no. Vim tus ntxhais qhe ntsia Tsheej Sab Ci yog ib tug tub rog dog dig xwb. Tsheej Sab Ci saib zoj, ua li cas pom ib tug poj niam zaum nyob rau ntawm txaj, tsis tig ntsej muag tuaj rau sab pem no. Tab sis Tsheej Sab Ci saib muaj ntsis yuav thooj li Nkauj Sua. Tam sim ntawd Tsheej Sab Ci tsis hais ib lo lus, nws txawm thawb ntiag rau tus ntxhais qhe uas los thawb rau nws kom tawm sab nraud. Tus ntxhais qhe thaub ncho, nws thiaj li tab tom yuav luag qw, tab sis Tsheej Sab Ci twb ntaus nrov nphooj rau ntawm nws plab, ua rau nws hnov qab hlias. Tsheej Sab Ci txawm mus ze zog rau ntawm tus poj niam uas zaum tig rau sab nram ces kaum tsev, zoo yam li nws npau npau thiab chim chim tas zog. Tsheej Sab Ci txawm hu ib suab tias, Nkauj Sua. Nws tig loo los, Tsheej Sab Ci saib zoj yog Nkauj Sua tiag. Tsheej Sab Ci txawm thau zog hauv nws plab tsho. Qhov ntawm no yog koj niam li puav pheej, koj niam kom kuv tuaj coj koj rov qab. Nkauj Sua thiaj li txawm sawv tsees nthos nkaus tus khawm plaub hau ntawm Tsheej Sab Ci sab tes. Nkauj Sua thiaj li txawm hais tias, Kuv yuav nrog koj tawm mus tau li cas mas? Tsheej Sab Ci thiaj li ntsia ntsia rau tus ntxhais qhe, Koj hle nws cov khaub ncaws hnav, ces wb tawm mus. Tib pliag zoj nyob rau sab nraum zoov ntawm cov neeg haus cawv coob coob, txawm pom ib tug ntxhais qhe thiab ib tug tub rog. Tus tub rog ua ntej loo, tus ntxhais qhe ntoo ib lub kaus mom qis qis tas zog. Nkawd ob leeg txawm mus nrawm nroos rau tom rooj vag, tab sis sawv daws kuj tsis nco ntsia thiab ras txog dab tsi, vim ntawd tsuas yog tub rog xwb. Lawv sawv daws nyias haus nyias cawv los zem ntws. Nyob li ntawm tus thawj tub rog uas yuav Nkauj Sua los no, tseem nrog ib tsoom thawj tub rog haus cawv yam los zem ntws. Nyob rau puag tim ntug zos ntawm lub zos Sua no, pom ib tug txiv nees khiav ceev nrooj thaum ob tug neeg. Tus zaum ntawm hauv ntej ces txawm yog Tsheej Sab Ci xwb. Nkauj Sua zaum nyob rau ntawm Tsheej Sab Ci qub qab, khawm rawv nws dua vim tus nees khiav ceev dhau lawm. Nkawd ob leeg os tseem hnav ib leeg ib ce khaub ncaws Suav, caij saum tus txiv nees khiav yam ceev nrooj los mus tsev lawm. Cov tub rog Suav sawv daws tseem haus cawv los zem ntws, tsis muaj leej twg paub txog dab tsi li. Tus ntxhais qhe los hnov qab lawm, ho ob tug tub rog zov nyob rau sab nraud los yeej tsis hnov li. Ib pliag ntawd thiaj txawm muaj ib tug ntxhais qhe txawm los mus rau hauv Nkauj Sua chav. Thaum nws los txog rau ntawm qhov rooj xwb, nws thiaj li txawm los mus diaj ob tug tub rog, diaj li cas los cas tsis hnov, mam li saib rau ntawm nkawd ob sab caj dab, ua ciav pom ob rab koob me me ntsia nyob rau ntawd. Thaum no ces tus ntxhais qhe thiaj li txawm khiav ceev nrooj los mus qw rau lawv sawv daws. Cov tub rog Suav sawv daws thiaj li khiav vij voog los mus. Ho nyob li ntawm Hoov Zeev uas yog Nkauj Sua tus txiv ntawd thiaj li txawm khiav ceev nrooj npau taws vog, dhia los tib tug qhov qhov cawv, khiav vij voog los mus saib kiag rau hauv Nkauj Sua chav. Ua cas tsis pom Nkauj Sua qhov twg li lawm, ho tus ntxhais qhe ntog thiaj pw tib pob rau hauv lawm xwb. Hoov Zeev npau taws kawg nkaus, nws txawm qw ib suab nrov nrov thiab nthe nrov nrov rau nws cov tub rog hais tias, Kuv twb kom nej saib no, nej tseem cia dim ua twg lawm thiab? Tam sim ntawd ces Hoov Zeev txawm zuaj zog ib rab ntaj txiav ob peb teg rau ntawm sab ntug qhov rooj, ua rau tej tsev ces ntuag tag, cov tub rog ces hawm zom zaws. Thov txim os, thawj tub rog. Hoov Zeev thiaj li npau taws vog thiab tawm plaws, Mus, peb cia li mus raws tam sim no. hoov zaws nce loo rau saum ib tug txiv nees, caij nees tib tug qhov qaug caws taug kev tuaj mus lawm. Hoov zaws paub zoo hais tias Nkauj Sua yuav tsum rov qab mus rau tom nws lub zos xwb xwb li ntag. Hoov zaws thiaj li txawm caij nws tus txiv nees ua ntej loo. Cov tub rog muaj thaj tsam li ntawm ib txhiab leej, lawv hoov zaws qab, caij nees dhia nrov vij voog tuaj mus, tab sis tib co qhov qaug caws xwb, tsuas yog muaj ib nrab kiag thiaj li tsis tau haum caws, thiaj li tsis qaug caws. Lawv sawv daws rau siab ntso caum hoov zaws tuaj mus. Hoov zaws caij caij nees ib chim, qaug caws dhau lawm ces tshuav poob nees li lawm xwb. Thaum no lauj, lawv sawv daws caum Tsheej Sab Cib nkawd tuaj mus. Tsheej Sab Cib thiab Nkauj Sua nkawd khiav khiav los mus ib chim, yuav tsaus ntuj lawm tiag lauj. Tsheej Sab Cib thiaj li txawm lem fiav nws tus txiv nees thiab tsis taug kev lawm. Nkawd txawm nqis mus rau puag nram ib tug kwj deg uas nraim kev deb deb kawg nkaus lawm. Nkawd thiaj li txawm mus pw so nyob rau nram tus ntug kwj deg nrad. Tab sis nyob rau hmo no, Hoov Zees lawv ces yeej tsis so li ntag, caij nees rau siab ntso taug kev tuaj mus lawm tom zos Hmoob lawm xwb. Hoov Zees lawv caij nees khiav ceev nrooj maub tuaj mus li lawm, kam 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 ib tag hmo. Thaum no ces nees los sab dhau li lawm lauj, nees dhia tsis taus li lawm. Lawv txawm nplawm npaum cas los nees yeej tsis kam dhia li lawm. Ces Hoov Zees lawv thiaj li txawm los mus pw ib hmo nyob rau ntawm ib lub zos Suav. Thaum no, nyob rau hmo no, Tsheej Sab Cib thiab Nkauj Sua nkawd txawm pw nyob rau ntawm tus ntug dej no. Nkauj Sua pw nyob rau ntawm ib tsob qab ntoo, ho Tsheej Sab Cib pw ntawm Nkauj Sua ko taw nram hav zog. Tsheej Sab Cib nkawd pw pw los mus txog rau thaum yav ib tag hmo dua, ua ciav Tsheej Sab Cib txawm hnov txias zias ntawm nws sab plhu. Tsheej Sab Cib tsim dheev los, nws txawm sawv tsees los zaum thiab xam ncig pes lees. Tib pliag zoj ntawd, ua cas txawm hnov ib lub suab hu raws dej los mus. Thaum no lauj, lub suab ntawm no txias siab kawg nkaus. Tsheej Sab Cib nws thiaj li txawm zaum thaub qab zog pem toj thiab vuag zog nws rab ntaj los tuav rau ntawm tes. Lub suab hu no txawm hu hav yeem lawm raws dej los mus. Lub suab no txawm hu hais tias, Nej dua twg tag lawm ub lawm? Tos kuv thiab. Tsheej Sab Cib ib ce tshee hnyo, nws xav zoj hauv siab, Ab, yog ua cas yuav muaj tej lub suab txawv tag npaum li no li? Ib sim neej yeej tsis tau hnov dua li na. Ua ciav txawm rov qab hu ib suab nrov nrov, Lawv, nej ua twg tas lawm? Tos kuv thiab. Los ze zuj zus, Tsheej Sab Cib txawm maj mam los rau ntawm Nkauj Sua thiab diaj ceev ceev Nkauj Sua. Nkauj Sua hnov dheev los, Nkauj Sua, koj mloog seb koj puas hnov dab tsi hu. Nkauj Sua mloog zoj tam sim ntawd, txawm hnov lub suab rov qab hu ib suab muaj muaj ceem tas zog. Thaum no lauj, Nkauj Sua yog poj niam xwb ces nws ib ce tshee hnyo. Nkauj Sua ntsia ntsia rau Tsheej Sab Cib, pom Tsheej Sab Cib lub ntsej muag zem zuag xwb, tsaus ntuj tsaus teb nti, tej kab tsaus ntuj los ntsiag tag li lawm. Tsheej Sab Cib thiaj li txawm tias, Nkauj Sua, tsis tau lawm, raws kuv qab los. Nkauj Sua txawm maj mam lawv Tsheej Sab Cib qab, Tsheej Sab Cib thiaj li txawm coj nkawd ob leeg khiav nrawm nroos los mus ib nyuag deb ntawm ntug dej pem toj zog ntawm ib tsob qab ntoo loj loj tas zog. Nkawd txawm los mus nkaum thiab ua twj ywm nyob rau hauv tsob qab ntoo. Thaum no lauj, ua ciav lub suab ua quaj thiab qw hu ntawd txawm los ze zuj zus. Ib nyuag pliag zog txawm pom ci ntsaj thuav. Tsheej Sab Cib nkawd tuaj pem no ntsia, txawm hnia ntsuj ntshij ntsuj ntshij, hauv ua pa loj loj tas zog. txog rau qhov hais tias nkawd twb nyob thaj tsam deb tsawv lawm tab sis mas yeej tseem hnov lub suab ua pa. Tsheej Sab Ci nkawd ob leeg ntsia qhov muag nruj qoom tuaj mus, pom tib tug dab tsi ob lub qhov muag ces cig liab ploog xwb ntag. Los txog rau ntawm tsob qab ntoo, txawm los nres ntawd hnia ntsuj ntsig, xauj xauj rau ub rau no, txawm nyooj lawm ib suab, Ua cas tsw tsw hmo nplej hmo nplaum ne? Tsis yog hais tias hmo no lam muaj qav tuaj ncig ntawm tej no los ua cas? Nws txawm cia li txawb nkaus rau hauv av nrov kloog, xam nuj nuag rau ub rau no. Tsheej Sab Ci nkawd tuaj pem no ntsia mus ces pom khav khav tas zog, vim yog nws ob lub qhov muag ces ci ntsaj thuav thiab pom kev kawg nkaus li. Nws txawm maub nuj nuag, thaum nqis los mus rau hauv av no lawm mas tsis tshua loj pes tsawg lawm thiab, tib tug mus kev ntseg ntso ib yam li tib neeg, tab sis mas ho tuaj ob sab tid, muaj ob sab tes. Ntawm nws cov rau tes mas ntev ntev tas zog, ho ob tug kaus hniav ntse ntsuav dawb paug, txawm xam thiab hnia ntsuj ntsig nkag nkag rau tod rau tod. Nws txawm xauj xauj thiab los mus ze zuj zus rau ntawm Tsheej Sab Ci nkawd. Thaum no lub Nkauj Sua ces tshee hnyo lawm xwb. Tsheej Sab Ci thiaj li txawm thov zoj hauv siab, thov xeeb teb xeeb chaw, thov tsob ntoo kom pab pov puag nkawd, kom dab txeem dab qus tsis txhob pom nkawd. Tsheej Sab Ci txawm maj mam thau nws rab ntaj nrov sib, tus dab xam ncig pes lees thaum hnov lub suab nrov. Tsheej Sab Ci txawm ua khawv koob tsuj tsuag rau nws rab ntaj. Tsheej Sab Ci thiaj li muab kem zog ntawm nkawd hauv ntej, kem tag nrho los mus rau ntawm tus ntoo ib ncig. Tam sim ntawd lub tus dab txawm xam ncig pes lees. Nws txawm quaj ib suab nrov muab muab ceem ua rau av deeg daws. Thaum no ces Nkauj Sua tshee nkuj nkaws lawm xwb lub nkaum nyob rau ntawm Tsheej Sab Ci nrab qaum. Tam sim ntawd tus niag yawg dab qhov muag ci liab ploog ntawd txawm xauj xauj rau ub rau no, ncig los mus ti nkaus rau ntawm Tsheej Sab Ci nkawd ko taw. Tab sis mas tus yawg dab no yeej tsis pom Tsheej Sab Ci nkawd li ntag. Nws ncig ncig rau qhov, ntsia ntsia rau ub rau no xwb. Tsheej Sab Ci nkawd nyob kiag ntawm nws ko taw xwb, tab sis mas nws yeej tsis pom Tsheej Sab Ci nkawd li. Nws xauj xauj ib chim ntev loo txaus, nyooj nyooj ces txawm rov qab ya nrov vuj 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 raws dej ntawd pem thiab rov hu dua. Ceev nrooj raws tus dej ntawd rau puag pem ub lawm, hnov lub suab nrov ploj loog rau puag pem hauv dej lawm xwb. Thaum no Nkauj Sua ntshai kawg nkaus li lauj, nws ces tshee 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 tshee. Nyob rau hmo no ces Tsheej Sab Ci thiab Nkauj Sua nkawd yeej pw tsis tsaug zog li lawm. Los mus rau thaum yav yuav kaj ntug ntawd, Nkauj Sua ntshai dhau lawm ces nws cia li mob lawm lauj. Nkauj Sua cia li ua npaws, tshee nkuj nkaws sawv tsis taus li lawm. Thaum no lub Tsheej Sab Ci thiaj li txawm los mus rauv taws rau Nkauj Sua ntes, tab sis os Nkauj Sua yeej mus tsis taus li lawm. Tsheej Sab Ci thiaj li txawm mus lob tau ib co tshuaj coj los rhaub rau Nkauj Sua haus. Tsheej Sab Ci os, rhaub tau tshuaj Nkauj Sua haus tag los cas Nkauj Sua yeej tsis zoo li lauj, nws ces tshee nkuj nkaws xwb. Tsheej Sab Ci thiaj li txawm dua zog nws lub tes tsho. Tsheej Sab Ci txawm ua tsuj tsuag ib txoj khawv koob tshuab peb pas rau. Tsheej Sab Ci txawm muab khi rau ntawm Nkauj Sua sab tes. Ib nyuag pliag zog ces Nkauj Sua thiaj li ib nyuag taus zog. Tsheej Sab Ci thiab Nkauj Sua nkawd txawm rov qab caij nees los mus lawm. Tab sis thaum no Nkauj Sua ntshai ntshai tas zog ces nws ib sij ua ib tug npaws xwb lauj. Vim yog Nkauj Sua ib txwm yog ib tug ntxhais tau noj qab hnav zoo, tsis kheev ntsib tej dab phem zoo li ntawm no. Ces Nkauj Sua yeej tsis tau pom dua li. Thawj thawj zaug uas nws pom xwb, ces thiaj li ua rau Nkauj Sua ntshai kawg nkaus li. Tsheej Sab Cib nkawd los los lawm ib chim zoj, txawm los mus tshwm rau ntawm ib tug ntug dej. Thaum nkawd los txog rau ntawm tus ntug dej sab tim no, Tsheej Sab Cib thiaj li txawm ntsia rau sab ntug dej sab tid, ua ciav pom tib co cev tuag pw nplawg ntias. Thaum nkawd los txog ze, Tsheej Sab Cib nkawd mam li ua zoo saib, cov cev tuag ntawm no ces yog ib co cev tub rog, los yog hais tias ib co tub rog Suav. Cov tub rog Suav no ntshe yuav muaj thaj tsam li ntawm 100 tawm leej tuag ua pawg ua lug rau ntawm ntug dej no. Ib co ces raug muab taub hau noj tag dawb qhov muag du lug, tej tug ces plab hnyuv tawm tag. Nyob rau ntawm tus ntug dej ntawd mas ntshav liab pes vog rau ub rau no xwb. Qhov tseeb tiag tus dej no ces twb txawm yog tus dej nag hmo Tsheej Sab Cib nkawd los mus pw xwb. Tab sis twb yeej vim yog Tsheej Sab Cib ntshai hais tias tsam Suav yuav caum qab tuaj, Tsheej Sab Cib paub zoo tias koog zoov ntawm no yuav tsis muaj dej nyob rau qhov twg lawm. Tsheej Sab Cib thiaj li coj nkawd ncaim kev mus yam deb kawg nkaus rau yam puag nram qab dej, mus rau tej hav zoov uas tsis muaj lw thiab tsis muaj kev mus ib zaug dua li. Hoov Zeev lawv thiaj li tsis pom Tsheej Sab Cib nkawd qab. Thaum Hoov Zeev lawv tuaj txog rau ntawm tus ntug dej no, lawv cov nees sab kawg nkaus li lawm, ces Hoov Zeev lawv thiaj li tau pw nyob rau ntawm tus ntug dej no. Los mus rau yav thaum yuav kaj ntug ntawd, ces tus dab qhov muag liab thiaj li tau los mus tom Hoov Zeev lawv cov nees. Hoov Zeev lawv tau sawv tawm tsam, tab sis mas vim yog tus dab no yeej muaj txuj ci siab kawg nkaus li, Hoov Zeev lawv thiaj li tawm tsam tsis yeej, lawv thiaj li txawm khiav rov qab. Tab sis vim yog tus dab no yeej muaj txuj ci siab kawg nkaus, tus dab thiaj li muab cov tub rog tom tuag 100 tawm leej nkaus. Hoov Zeev cov tub rog tuaj yog 1000 tawm leej, tab sis thaum rov qab mus txog rau nram vaj loog ces tsuas tshuav 800 tawm leej lawm xwb, vim yog tus dab no yeej caum tom lawv taug kev ua ntu zus los mus li, thiaj li ua rau lawv tuag coob kawg nkaus li. Thaum Hoov Zeev lawv rov qab los txog rau nram vaj loog, txiv huab tais thiaj li tau muab Hoov Zeev rho tawm thawj tub rog lawm. Vim yog Hoov Zeev yog ib tug thawj tub rog, tiam sis coj tub rog tsheej pab mus caum ib tug poj niam kab tais yam tsis muaj quav laig qab ntxhiab dab tsi kiag li xwb. Txiv huab tais thiaj li tau rau txim rau Hoov Zeev, thiab muab Hoov Zeev coj mus nyob txim, thiab tsis pub ua tub rog ntxiv tom qab thaum Hoov Zeev tawm txim los. Thaum no lub Hoov Zeev lub neej hloov hlo, vim yog txoj kev vum loj vum khawb xwb. Qhov txiv huab tais tseem tseg Hoov Zeev txoj sia thiab tsis tua nws, mas vim yog Hoov Zeev tau muaj txiaj ntsig ntau kawg nkaus rau txiv huab tais lawm, txiv huab tais thiaj li tseg Hoov Zeev txoj sia. Nyob li ntawm Tsheej Sab Cib thiab Nkauj Sua nkawd os, nkawd rau siab ntso caij nees taug kev los mus lawm. Los los ib hnub tsaus ntuj, mam li rov qab los mus tshwm rau puag nraum Tsheej Sab Cib lawv lub zos dua. Thaum Tsheej Sab Cib thiab Nkauj Sua nkawd los txog rau hauv plawv zos xwb, ces Nkauj Sua niam twb khiav ceev nrooj tuaj mus qawm liam Nkauj Sua. Nkauj Sua niam os quaj quaj thiab zoo siab kawg nkaus. Nkauj Sua los quaj quaj tas zog, nco nws niam kawg nkaus li. Nkauj Sua thiab Nkauj Sua niam nkawd sib qawg quaj sib qawg quaj. Thaum no Nkauj Sua tig los saib ib puag ncig, ua ciav tsis pom Nkauj Sua txiv nyob qhov twg. Nkauj Sua txawm hais tias, Niam, kuv txiv ne, kuv txiv puas ua li cas? Nkauj Sua niam os tsis hais ib lo lus, quaj quaj tas zog, Me ntxhais, koj txiv twb tso peb tseg lawm os. Thaum no lauj, Nkauj Sua txawm quaj nrov nrov thiab hais tias, Niam, koj dag xwb, kuv yeej tsis ntseeg koj li. Tiag tiag me ntxhais, twb yog tus yawg Suav ntawd txiav rau koj txiv sab caj npab los ntshav hlob hlob es koj txiv tu tu siab chim chim siab tas zog thiab, ces koj txiv tu mob los tsis tso koj txiv tseg, es koj txiv thiaj li tau tso peb sawv daws tseg lawm os me ntxhais. Thaum no lauj, Nkauj Sua quaj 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 quaj, cov neeg zej zog tuaj saib Ntsuag Qees, lawv ces quaj zom zaws, cheem tsis tau lub kua muag kom txhob poob. Cov niam tais laus, cov niam tsev nyob rau hauv lub zos no ces los pooj npog rau ntawm Nkauj Sua thiab plhws Nkauj Sua taub hau. Lawv ces quaj zom zaws, lawv sawv daws kuj zoo siab kawg nkaus uas Nkauj Sua rov qab los lawm. Tau tsis muaj pes tsawg hnub tom qab os, Tsheej Sab Cib thiaj li tau txib tag nrho rau cov txiv neej yawg khov kho nyob rau hauv lub zos no. Lawv sawv daws muaj thaj tsam li ntawm 100 tawm leej, yog tib co txiv tsev khov kho uas puav leej tau kawm txuj ntawm Tsheej Sab Cib lawm xwb. Tsheej Sab Cib thiaj li tau txib rau lawv. Tsheej Sab Cib yeej paub zoo lawm hais tias Suav yeej tsis tau tso tseg yooj yim. Tsheej Sab Cib thiaj li tau txib rau lawv sawv daws mus ua ib co txaj zeb txaj tsua nyob cuab rau ntawm txoj kev uas Suav yuav rov tuaj mus sau se dua. Thaum no lauj, tau los mus thaj tsam li ntawm ib lub hlis kiag xwb, txiv huab tais Suav Loov Kuam tos tos ua li cas tsis pom nws cov tub rog sau se rov qab los li. Txiv huab tais Suav Loov Kuam ntxhov siab kawg nkaus, vim yog nws twb tau tso tub rog tuaj lawm coob kawg nkaus li. Thaum no lauj, txiv huab tais Suav Loov Kuam thiaj li tau txib rau nws peb tug tub rog niv ntsa kom cia li tuaj mus soj ntsuam seb yog vim dab tsi lawm tiag. Thaum no txiv huab tais Suav peb tug tub rog li ntsa, peb tug tub rog ntawm no ces yog peb tug tub rog zais uas tshaj lij kawg nkaus nyob rau hauv vaj loog. Thaum no lauj, los mus rau yav hmo ntuj kiag xwb, ces txiv huab tais Suav peb tug tub rog li ntsa no thiaj li txawm tawm hauv vaj loog tuaj mus lawm. Nyob los muaj ib hmo, tas rau lub caij neeg zej zog pw ntsiag tag, Tsheej Sab Cib tab tom yuav los mus pw, tab sis ua cas nws ntxhov ntxhov siab tas zog, yeej tsis qab siab yuav los mus pw li. Thaum no Tsheej Sab Cib thiaj li txawm sawv rov qab los. Tsheej Sab Cib txiv tseem zaum nyob rau ntawm ntug cub, haus luam yeeb dub dej dub dej tsis tau tsaug zog. Tsheej Sab Cib thiaj li txawm hais tias, Txiv, cas zoo li hmo no kuv tsis kaj siab li. Koj tsis tau qhia txoj khawv koob tso yus tus ntsuj plig tawm mus. Txiv, kuv xav kawm txoj khawv koob ntawm no. Muaj qee lub sij hawm kuv xav mus soj tej yam dab tsi los kuv thiaj li yuav mus tau. Tsheej Sab Cib txiv thiaj li hais tias, Me tub, qhov tseeb tiag txiv yeej xav muab qhia rau koj, tiam sis vim koj tsis tau muaj hnub nyoog, yuav tsum yog ib lub xyoo saum ntej no ntxiv, kom koj hnub nyoog nto mas koj thiaj li yuav kawm tau. Thaum no Tsheej Sab Cib tsis pom qab yuav ua li cas, nws thiaj li hais tias, Txiv, tab sis mas xyov ua cas kuv yuav nyuaj siab tag npaum li no, yeej tsis qab siab yuav pw li. Tsheej Sab Cib txiv thiaj li hais tias, Me tub, kuv tus xib fwb tau qhia rau kuv hais tias, yog ib tug neeg muaj txuj coj tag ib tsoom tub txuj li koj, yog muaj qee hmo yus nyuaj nyuaj siab txog rau qhov hais tias yus pw los tsis tsaug zog, tab sis yus yeej ho xuas tsis tau hais tias txoj kev nyuaj siab ntawd yog dab tsi no ces tej zaum yuav muaj qee yam dab tsi txawv txav tshwm sim rau yus cov neeg. Thaum no ua rau Tsheej Sab Cib haj yam ntxhov siab. Tab sis Tsheej Sab Cib txiv thiaj li hais tias, Tab sis me tub, koj tsis txhob ntshai, cia txiv mam li mus soj. Tsheej Sab Cib txiv lub npe hu ua Lis Yeeb. Tsheej Sab Cib txiv txawm hais tias, Me tub, koj saib kuv lub cev kom zoo nawb. Tsheej Sab Cib txiv txawm nce los mus zaum nyob rau saum txaj. Tsheej Sab Cib txiv txawm qi muag kiag nyob rau hauv sab ntsuj plig. Tsheej Sab Cib txiv tseem zoo tes zoo taw, nws thiaj li txawm sawv tsees ntawm txaj tawm plaws mus lawm. Hauv sab ntsuj plig os, Tsheej Sab Cib txiv tseem khov kho. Nws txawm tawm tuaj mus ncig hauv lub zos ib qho dhau rau ib qho, ncig ncig los mus txog rau tom plawv zos. Ua ciav nws ntsia nyob rau saum lub tsev siab siab uas yog lawv sawv daws ua thaum twg Suav tuaj es lawv tau nkaum. Lub tsev no mas lawv yeej ua loj kawg nkaus li. Ua cas nws ntsia nyob rau saum ru tsev, pom peb tug tub rog li ntsam, ces sawv ntsej ntsees nyob rau saum ru tsev, ib leeg siab rau ib rab ntaj, xauj nkuj nkis rau ub rau no. Lis Yeeb los yog Tsheej Sab Cib txiv thiaj li xav twj ywm hauv siab tias, peb tug neeg no yuav tsum yog tuaj tom vaj loog huab tais tuaj xwb xwb li. Lis Yeeb thiaj li txawm rov qab los rau tom tsev. Thaum Lis Yeeb rov qab hnov los, Lis Yeeb thiaj li txawm hais tias, Me tub, qhov tseeb tiag twb muaj peb tug tub rog li ntsam tuaj rau hauv peb lub zos no lawm. Peb tug tub rog ntawd kuv saib yuav tsum yog tuaj tom vaj loog huab tais tuaj xwb xwb li. Tsheej Sab Cib nws txawm nqua ib pas hlob hlob thiab hais tias, Tej zaum kuj yuav tsis muaj teeb meem dab tsi thiab. Lis Yeeb, Me tub, tsis txhob ntshai os, yeej yuav tsis muaj dab tsi kiag li. Kuv ntseeg hais tias peb tus tub rog no tsuas yog peb tus tub rog soj ntsuam xwb, yeej yuav tsis muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau niam txiv pej xeem. Es koj tsij mus pw, tsam no los lig lawm thiab, tab sis mas ceev faj koj tus kheej nawb. Ua li os kuv txiv. Tsheej Sab Cib txawm rov qab los pw lawm. Kaj ntug tag kis os, nyob rau puag tim taw tsua, txiv huab tais peb tus tub rog li ntsam zaum nyob rau ntawm ib lub pob zeb txawm sib sab laj. Ib tug thiaj li txawm hais tias, Lub zos no yog ib lub zos loj heev li. Yog lub zos ntawm no lawv sawv daws sawv tawm tsam, kuv ntseeg tias peb cov tub rog sau se yeej yuav tsum kov tsis yeej. Yog hais tias muaj tus zoo heev neeg, ces lub zos ntawm no yeej yuav tsum tua tau peb cov tub rog xwb. Kuv ntseeg tias lub zos no muaj feem cuam tshuam. Ib tug thiaj li txawm hais tias, Yog li koj hais lawm thiab, tab sis peb yuav ua li cas peb thiaj li yuav paub tau hais tias lub zos no txo peb cov tub rog, los yog hais tias lawv tsis tau txo peb cov tub rog? Ib tug sab tod txawm hais tias, Qhov ntawm ko tsis nyuaj, peb dag hais tias peb yog Hmoob, peb mus nrhiav khaub ncaws Hmoob hnav, ces peb dag hais tias peb yog Hmoob. Lub sij hawm tsaus ntuj peb mam ua txuj los mus ua neeg dhau kev, pw rau tej yim Hmoob, muab nyiaj ntau ntau ntxias, ces thaum no peb mam li ua zoo noog, ces lawv yeej yuav tsum qhia xwb, vim tib neeg thaum nyiaj npog qhov muag lawm, lus tseeb nyob rau qab phaj yeeb los yeej kawg yuav tawm tag, lus txawv nyob rau qab phaj cawv los yeej kawg yuav tawm los xwb. Ob tug tub rog li ntsam uas zaum nyob rau ob sab txawm thooj txhij teb hais tias, Yog li koj hais lawm thiab os. Ua li, ces cia peb mus nrhiav seb puas muaj leej twg muag khaub ncaws Hmoob. Nyob los muaj ib hmo, hauv lub zos Tsua Dawb no, ub nram qab zog muaj ib lub tsev me me rau taw ncho pa luj li. Lub tsev no khaub khaub hlab tas zog. Hauv lub tsev no muaj ob niam txiv qua qua yeeb, laus tawm lawm, hnub nyoog thaj tsam li ntawm 40 tawm xyoo, tab sis mas ho haus yeeb ces yuag yuag, twb zoo li cov neeg 50 60 xyoo lawm lauj. Ob niam txiv no yeej tsis muaj me tub me nyuam li. Los mus rau thaum yav lig ob neeg pw ntsiag tag, ua ciav txawm hnov khob khob qhov rooj, tus leej txiv thiaj li sawv los mus qhib qhov rooj no. Ua ciav yog peb tug tub lag luam tuaj mus ua lag ua luam lauj. Lawv txawm hais tias, Ob, yawg, hmo no peb tsis muaj chaw so es peb thov los so ntawm koj no puas yuav tau os? Ob, tau kawg los mas cov me tub, tab sis mas niag tsev me me es ntshai tsam nej los pw nej tsis pom qab noj tsis pom qab nyob xwb os. Tab sis tsev txawm me los neeg siab tsis me os. Los tsev los tsev. Lawv sawv daws txawm nkag los rau hauv tsev. Thaum lawv noj hmo tag os, cov tub rog li ntsa lawv txawm npaj yuav pw. Ob niam txiv no lub tsev los me me xwb, ces nkawd txawm pua chaw pem tag rau cov tub rog li ntsa no pw. Thaum no lub ib tug tub rog li ntsa thiaj li txawm los rau ntawm tus leej txiv nkawd. Nws txawm los zaum rau ntawm ntug npoo txaj, nws txawm hais tias, Ob yawg, neb nyiam haus yeeb kawg li thiab los? Yog mas tub, wb ces muaj muaj phaj nyaj thiab ces. Yawg, thiaj li haus haus yeeb ces quav yeeb tag li no li lawm os. Nws txawm hais tias, Tsis ua cas mas yawg, haus yeeb no los yeeb zoo zoo tshuaj rau yus kawg li os. Thaum no ces tus tub rog li ntsa no txawm maj mam nrog nkawd tham. Nws txawm qhuas nkawd li ub li no, ces txawm pib qhaub ob niam txiv no thaj lawm ntag lauj. Thaum no ib nyuag pliag zog ces tus tub rog li ntsa no txawm thau tau ib lag yeeb coj los cev rau ob niam txiv no, ces nkawd zoo zoo siab tas zog lawm lauj. Thaum no ob niam txiv no ces tham qhia siab plhuav rau tus tub rog li ntsa no lawm xwb ntag. Lawv txawm tham tham los mus txog rau thaum yav ib tag hmo dua, ob tug ces nkawd yeej tsaug nkawd zog li lawm, ho ib tug ces yeej los zov nkawd haus yeeb, nrog nkawd tham ub tham no, noog ub noog no. Thaum no ces ob niam txiv no mas tham lom zem ntws lawm xwb ntag, tsis nco qab tsaug zog thiab haus yeeb qab tshaj plaws li. Vim tus tub rog li ntsa no los yeej tsis yog ib tug neeg dog dig, yog ib tug neeg txawj ntse kawg nkaus li thiab. Ces nws tham ces nws qhuas xob qhuas xu ob niam txiv quav yeeb no los, hais tias cov neeg quav yeeb mas zoo npaum ub npaum no thiaj li tos li tid, thiab qhuas nkawd ob niam txiv ces ua rau nkawd muaj siab ces nkawd zoo siab tas zog. Tham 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 ib chim os, tus tub rog li ntsa no txawm hais tias, Ob yawg, ob hnub i peb mus ua lag luam nyob rau hauv ib lub zos uas nyob ze rau ntawm vaj loog huab tais. Lawv tau hais tias muaj ib co tub rog Suav tuaj sau se, es cia li ploj tag li lawm, tsis paub hais tias xyov yog cov tub rog ntawd raug tsov tom los yog muaj neeg phem muab tos kev tua es tuag tag li lawm no tiag. Kuv hnov lawv tham li no mas ua rau kuv yeej ntseeg tsis tau kiag li tiag. Ib co tub rog muaj txog plaub tsib caug leej es yuav ua cas yog? Neeg phem los yeej tsis yeej li os, pom xeeb yog ib co tub rog niaj hnub kawm txuj, muaj ntaj muaj riam, muaj hneev tib si, es yeej tsis lam muaj ib yam dab tsi uas yuav txov tau li os yom. Dhau li ntawm tsov lawm na yawg, koj xav hais tias puas muaj tej yam dab tsi uas yuav txov tau cov tub rog no li no? Thaum no ces tus yawg quav quav yeeb no twb tau tus tub rog li ntsa li yeeb lawm thiab lauj, ces nws zoo siab kawg nkaus ces nws txawm tham qhia siab plhuav ntag. Nws tsis nco qab txog Tsheej Sab Cib tej lus hais rau lawv lawm, nws txawm hais tias, Tub, Ua tsaug rau tij laug ib tsoom phooj ywg uas tseem mloog thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Nyob rau ntu ib ces kuv muab tham coj los xaus tso tseg li no, es sawv daws ua siab ntev tos mloog nyob rau ntu ob. Txoj dab neeg no yog ib txoj dab neeg uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li. Tij laug thiaj li txiav txim siab muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog. Es thaum mloog tas los thov sawv daws ho pab ib leej ib share, tus tsis tau kod tiv tas los kuj tiv tas tij laug cia. Zaj tshiab tshiab tom ntej no koj thiaj li yuav tau nrog tij laug mloog mus ua ke. Thaum kawg no thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam li tos mloog nyob rau txoj tshiab tom ntej no. Ua tsaug.